To, aphrangsi media korte atum aphan chorolo, nelitum pini dak Karbi Lo Charli Asong Olong Komaji along keklem atum ahin pen nanglitum aphan nelitum nangkehang ateng pen nangkepale thek apot si aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum labangso press meet kepado lake lalo, kedamtang Kheroni along alam ke PGR lapen VGR along labangso alam ke keklang pen solangdo Karbi ke Karbi pu kachesong thurpak pen labangso kachesong along ilitum non amat jasemet kechunji angring si dolo, kedamtang 20 arni ilitum kadokave council kachari mate Doctor Tuliram Ronghang pen kejalin Karbi Anglong Autonomous Council lapen kaprek kaprek organization mate Karbi Anglong arat do-an labangso kachingvai along ilitum kechunji angring si theklonglo, ilitum kachesong ateng pen. Lasi aphrangsi labangso kachesong along nelitum choro ingtung Langpher arat sitame ilitum labangso kachesong along thurpak pen jasemet ardi nangkepidun thek apot ilitum labangso kachesong angtong kepaklang un thek apot. Lasi Langpher arat do-an aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong hoi pen nanglitum aphan kachoro pajirlo, lapen kevangjilang arni sitame kachesong along ansose ardi nangkepidun thekji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen isi kepachinidam alamthe lapu henlo, je ilitum akemang ateng pen non ilitum laso a-PGR VGR along kedo atum aphan non amat hadak kedo sorkari gaonbura atum aphan sitame appointment sitame cancel lo. Lapen patumi pen sitame hadak eviction notice sitame palelo. Lasi ilitum labangso ining keding dosi jasemet kaprek a-situation abang ke-create dundedetji aphansi kadokave Langpher arat mate Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum hoi pen choningrilo. Athe labangso a-process dambom ahut jongsi ilitum kaprek a-situation create pulote itum labangso keklem kedam along katikuk dothukok tahai. Lasi kaprek kaprek nane alam abang ilitum paklang nangnelo. Jasemet ilitum council pen pipi apor ateng pen ilitum kachonghong abang ilitum kenangsot. Lasi non amat ke ning khelo, ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame labangso asai abang pachunvekpo pusi alangliphan kadokave Karbi Anglong arat sitame ning khelo. Laso atengsi kadokave Karbi arat atum sitame ningding pen labangso apor kipi ateng pen ilitum kachonghongdunji aphansi neli jasemet pet Karbi arat mate Langpher arat aphan sitame choningrilo. Konane ahem pini hangdam ret ho, konane lason pen video che-upload thap nangnelo. Te social media kai pusitame ilitum thekser si social media ta use atum dochot, lasi thekthe te mo labangso kasiksak dokokji. Lasi kadokave aphan sitame labangso ingsamjin pen monsam pen kedodunji aphansi nelitum choningrilo. Lapen nelitum halabangso eviction arni sitame nelitum Langpher arat mate Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame nelitum halabangso kacheso eviction damji arni sitame nelitum sitame un-an ke nelitum cherapdunji lapen arjapdun klukji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Olong Komaji aro atum pen hoi sitame nelitum labangso alam chak chipidunlo. Lapen kevangjilang arni sitame kaprek along sitame un-an ke kemesen asai along sitame nelitum ta cherapdunji lapen arjapdun klukpo. Lapen ilitum akhei isi kecherek meyat mate ilitum methang kemesenji aphan abang ilitum kechere kenangsot, athe bang aso atum ke non amat ke aning kipung aning kekang ta dokoklo. Lasi ilitum aphan kopine nangkapasiksak kangji aphan sitame kabor-i dokok tahai, lahai along sitame ilitum abang jasemet pet kacheredun kenangsot. Ilitum abang ke non amat ke khei angbong kacharvoji pu laso aphan le ilitum ke kekret kali, laso abang ke ilitum jasemet pet labang ke PGR mate VGR government along le kedo atum aphansi jasemet pet ilitum abang ke terek nangji pusi kehangchot. Puvoiphit sitame alanglitum ladak pen cheterek nangpo pen alanglitum aning kekang ajoine khei angbong kacharvodunji aphan alanglitum aning kematha mate keklem kang dokok tahai. Lasi halabangso angbong along ilitum jasemet pet Karbi arat atum abang cherok tok pen kedodunji aphansi nelitum abang pachinilo mate choningrilo. Athe ilitum non apor kedo kedam sitame kachere mek-et lapen komatne third party atum ke labangso angbong along nangkachejokdun dokok tahai, khei khei angbong pacharvo doji aphan. Lasi lahai hui along sitame ilitum kachere mek kenangsot, ilitum kedo kedam pen chenglok. Lasi kadokave aphan sitame lahai hui abang ilitum isi awareness anuttin ta chipi pen kachere mek-etji aphansi ilitum choningri ponlo. Pini ilitum ladak Volongkom Aji KSA klem rapet ilitum lapu asong, lapu asong pu chipu pin pen ilitum ladak KSA office along ilitum kolekte amei dolo. Ilitum pini la kolekte amei kedo alam theme lapulo. Je non chuajo kachesong pon. Non abang ke ilitum kechunji asongsi latheklonglo. Lasi neli ladak laphai arat aphai si kapachiri kangtung ke kachore ke kangtung. Lok setame ilitum laphai la kanglo piran apirthe do, piran do, lasi la ilitum a problem abang pire komatne patheklong masi ington thap re, komatne patheklong masi adet thap re, lapu ke pire de lapu. Lapen isi neli akehai CM Tuliram Ronghang aphan ta neli leng akrong pen alangli aphan ta churu ponlo. Laso eviction abang neli pachun pavek pon pu neli lengthe do. Lapen isi ro lapen kaprek kaprek ladi lo kechari lare, Guwahati kechari lare, Lobang kechari lapu sebe alangli pusi isi awareness abang alangtum isi kedo kedam abang isi ate kachiri le kenangsot athe non apor abang ke bang kaprek aso setame bang kengsang aso do atum setame alangtum aleng keso lapu ta dopo. Apotsi alangtum asap o ate kachiri pule lapu kenangsot.